Amen bazalwane, ngegama likaJesu waseNazaretha ndinibulisa nonke kwindaweni kuzo nenihleli kuzo bazalwane ngeli xesha. uKristu bazalwane uyinkosi kwaye uyaphila. Sinethemba, sinokholo ukuthi ngenye imini sizoba sezulwini kunye naye. Bazalwane, namhlanje ndifuna sobelane ngamazwi. Amazwi bazalwane asincede, azilungise inhliziyo zethu, asinqande, asicebise, asomeleze, asinyange kwizimo ezidlulileyo okanye asiqhobisele izimo ezizayo. Safumana isifundo sethu kwincwadi kaSamuel wesibini, ivesi ngu-15. Safunda iivesi ezimbini, u-13 no-31. uDavide uyesaba eJerusalem. Kwafika isigidimi kuDavide sathi, inhliziyo zamadoda akwaSirayeli zijikile zilandela u-Absalom. Amen bazalwane. Sime nje kulaa ndawo. Ivesi 31, waxelelwa uDavide, kwathiwa naye uAhithofeli ukwicala labavukeli kunye noAbsalom. Ke uDavide wathandaza wathi, uziwaphanzise Thixo amacebo kaAhithofeli. Amen bazalwane. Sifumana nje le migcana bazalwane ukuze sicebisane ngayo sixhobisane ukwenzela uba sikwazi ukuphila ubomi ezantsi emhlabeni nezimo esijongene nazo. Khona esinye isimo ekungakhange kuthethwe ngaso esawudibana naso endleleni. Akhona esinye isimo esingena-solution esawudibana naso. Incwadi kaThixo yenzela ukuthi zisikhokele ebomini, yimanuwali yobomi bethu le. Ngaphandle kwayo asikwazi ukuhamba ubomi, continuously sawuthatha i-direction ezingezizo. Ifuna sifundisane bazalwane kwaye sikhombisane ngale ndawo. Kufika izigidimi kuDavide zithi inhliziyo zamadoda akwaSirayeli zijikile zilandela uAbsalom. Ndifuna utsho mntana kuthi ukuthi inhliziyo iyamjikajika. Inhliziyo namhlanje zokubelezelelayo zazi ngomso uba zingakujika, kodwa inhliziyo ayijiki nje ubuye umva, kodwa xa ijikile kusube kukho i-direction ebheka ngakuyo. Yazi xa ijikile iyekile ulangazelela wena, kukhona apho ilangazelela khona. Kuthiwa zijikile azisalandeli wena kumkani, zilandela Absalom. Absalom lo ungumvukela mbuso kaDavide. Lo tata kayiphendula uthi masikhawulezeni sibaleke ngoba siyosinda kuAbsalom. Kukho ixesha apho aba bantu bebeseceleni kwakho, aba bebelantu bebeloko bekunqungile, ezi nhliziyo bezileke zikulangazelela zisithi wena usenhliziyweni, aba besithi usenyongweni kwaye usenhliziyweni kubo. Kukho ixesha apho inhliziyo zabo zijikayo zingabisalandela wena. Funeka uzilungiselele isimo esinjalo mntana kuthi ukuthi la ufike lo xesha kuwe, mhlawumbi lafike lo xesha, kungoku nje usajongene neziphumo zojika kwenhliziyo bezikwade zokulandela. Amen bazalwane. Lo tata unyuka intaba ebaleka, ufumana ezinye iindaba. Naye uAhithofeli ukwicala labavukeli uvile ukuthi amaSirayeli awequlekile, just because siphila nabantu abangenamqolo nabangamalokonya. Once kubekho into engathi intle kwelinye icala bayajika bahambe nelo cala. Kodwa kukho iindaba ezimbi nezibuhlungu nezimgungqisayo umntu. Kube buhlungu kwaye ubomi ube upside down. Ezovu ukuthi
noAhithofeli ukwicala labavukeli. Indoda ebisondele kukumkani, a friend, nomcebisi wakhe, a strategist, advisor yakhe, a senior advisor yakhe. Laa mntu uthi xa ephumelela ukumkani, impumelelo yakhe ayazi uba kungenxa yalo mntu. Laa mntu kuthiwa xa kuthiwa kuwe, you are the man, ubuyazi I'm the man because of this person. Laa mntu yaziyo ukuthi zonke ubungcaphephe bakho buphuma kuye. Laa mntu maziyo ukuthi bonke okubhadla ubabazwa ngako, obubuntu ubabaza ngabo ukuthi uyazi ukuthi kungenxa yalo mntu. Lo mntu uzazi iisikriti zakho ezompumelelo okanye iisikriti zakho ezona zimdaka. Namhlanje uva kuthiwe naye kwicala labavukeli. Umhlobo wakho senyongweni, your best friend, ziyakudiliza ubomi bakho iindaba zoba uve ukuthi ngoku sesayide neentshaba zakho. Wabandezeleka kakhulu lo tata ngoba uyawazi amacebo walo mntu anobungozi kangakanani. Laa mntu uyaziyo ukuthi imfihlo zakho ziselibala kuye. Laa mntu ukwaziyo uba wenza ntoni ngo-91 ngelaa xesha kwakumnyama. Laa mntu izinto ezimdaka benizenza kunye. Once asuke cakwakho liyakufikela ixhala loba iimfihlo zethu mhlawumbi angazibekela ubala zaziwe ngumntu wonke. Laa mntu uyaziyo into oqamelele ngayo. Ubomi bakho uba upside down, let uba asuke ecaleni kwakho aba kwicala lotshaba. Laa mntu nihleka nobabini xa uvuka uthi ngoku sehleka neentshaba zakho. Xa uvuka uthi best friend yakho inezinye best friends. It's very disturbing and hurting emntwini. Ithi ncwadi wathi asawuva ukumkani uDavide ezondo wathandaza kuThixo. Wathi Nkosi uziwaphanzisa amacebo kaAhithofeli. Bazalwane, siphile ebomini apho abantu ebesibathembile besivela ngemva. Bonakala ubomi bakho, bude bonakaliswe nangulo mntu wayeme nawe phambi komfundisi wathi I do. Ibe nguye ukubetreyayo to the point apho ucinga uthatha intambo uzixhome nawe. Ngelinye ixesha ibe ngulo mntu olo yonke le minyaka niqinqa kunye nisiwa kubi kukuhle. There is a time apho uSathana amthathela ngakuye. Amen bazalwane. Sibonile uKristu bazalwane, i-inner circle yakhe omnye wabo yayinguye omthengisayo. Kodwa yena ndibuhlungu yoba xa umhlobo ejoin icamp yotshaba kubuhlungu kuwe akushiyayo. Just because uyayazi the first thing afuna ukuyenza bazafuna ukucima wena kuqala. Bayazazi ustrong bakho, bayayazi weakness yakho. Zonke zazinto ubungazixeleli mntu ubumana usithi ndixelela wena ngoba ungumnganam. Zonke zazinto ubusithi xa udika umuntu othetha nobhekisa ubhekise kulo mntu kase ufika indaba zoba naye kwicala labavukeli. Ibethele umi inhliziyo yakho. Kodwa bazalwane kukho uThixo sezulwini. Kukho uThixo bazalwane sezulwini. Ongenokwazi ngelinye ixesha awukwazi uqubisana nomuntu okwaziyo, ozazi izithonga zakho, ozazi istrategy zakho solwa, noyaziyo indawo ogoxa kuzo xa usilwa, awunandawo yobalekela. Kunzima ulwa nomuntu okwaziyo apho umncinci khona.
kunzima uqubisana nomuntu okwaziyo into oqamelele ngayo nokwazi apho ubambeka khona nalapho weak khona. Yingakho bazalwane abantu namhlanje abanye batya emigqomeni, abanye bazixhoma just because lo muntu ebelaphe esithi uphila naye impilo, lo zazi zonke izinto zakhe, lo ubomi bakhe ebebuxhomekekise kuye, wamjikela wakwicala lotshaba okanye wamjikela yanguye intshaba. Amen bazalwane. Kodwa namhlanje sifuna sifunde isifundo apha kuDavide. But how do you react xa kusenzeka into enjalo? How do you react xa i-best friend ijikela lutshaba? Ubomi buba ntengentenge, awusenamfihlo, ngoba uthi noma uyaphuma endlini akho, noma ubheka pha, noma ufika abantu sebehlele emzini, uzapha uwedwa, uve uzibona uhamba ngaze just because zonke imfihlo bucinga bunazo. Lo muntu ebekade kufihlisa imfihlo zakho uphendukile ukwelinye iqela. Iba ngathi noba uyahamba uzivulula ulwatshu just because le muntu ububhalanse ngaye ngoku nguye osekujikele. Kodwa what do you do xa umuntu obuqhamelele ngaye ejike walutshaba and uyazi kahle ubungozi anobenza kuwe? Uyazazi izixhobo anokuhlaba ngazo, uyawazi indawo anokuhlaba kuyo ulimale, uyayazi ilizwi elinye anolithi vu lingakubangela ubomi bakho buguquke. Uyayazi nje xa nothi avula umlomo angama amapolisa phambi kweyakho iyadi. Uyayazi uba xa enothi avula umlomo ungachitheka umtshato wakho uphele tu. Uyayazi xa enothetha ungaphelelwa ngumsebenzi uphace. Uyayazi xa enothetha nje ungagqotha kwenu uthwaliswe impahla. Uyayazi uba xa enomenshina nje something ungagqothwa nalapho ubuhlala khona. Uyayazi into xa enothetha nje bungavela ubuze bakho. Uyayazi xa enothetha ingatshintsha indlela abantu abakuhlonipha nabakubuka ngayo. Umuntu obuthembele ngaye ingcebiso zakhe, just because Ahithophel was the man owayecebisa nendlela yolwa nendlela yozidefenda, ebemcebisa ukumkani uDavide, kodwa ngoku uyocebisa elinye icala elijonga ulimaza uDavide. Wanyuka uDavide intaba elila. Kodwa there is a time apho kufanele wesule inyembezi. There's a time apho kufanele uyigqithe disappointment, just because of course you will be disappointed xa kwenzeka loo nto ebomini bakho, kodwa gqitha kwesa stage. Ukumkani siva uba uthe asoveza indaba. Zikhona indaba ongakwazi uresponda ngestrategy kuzo, zikhona indaba ongakwaziyo ubhekana nazo, zikhona indaba ongakwazi uacta kuzo. Just because xa siva ukuthi uAbsalom namaSirayeli, ngoku amadoda kaSirayeli sejikile selandela uAbsalom, wathi masibaleke. Kodwa xa kuthiwa noAhithophel ukwicala labavukeli, akathi masilweni, akathi masibalekeni, akatsho noba masime siqingqe sithini, akathetha, akaphendula nkqu nabaleke bemzomxelela indaba ezimbi, just because abanye they enjoying the advantage yoba indaba ezimbi zileke zisiza nabo. Yonke into embi eza kuwe inabantu abazayo bathi xa bekuxelela bakujonge ebusweni ukuthi inobuziva njani, iyona nto bayonwabelayo yoba mababone inyembezi, mababone ubuso bakho bunxunguphele. Bathi inhliziyo zamadoda kaSirayeli zijikile, bambona ukumkani eswantsuliswa enyuka eshitroni yabo, bajonga zaqola inhliziyo zabo xa eza bathi kukumkani noAhithophel ukwela cala bamjonge ebusweni buzawuthini. Just because abantu bazawuqhubeka bezokuxelela indaba ezimbi nezinxunguphalisayo ukuze bazofumana isatisfaction yokujonga ebusweni bakubona ubuso bakho bububi.
kodwa waguqa lo tata. Akaxelela namaphakathi wakhe uba makathini. Zikhona indaba apho ungayaziyo noba mawuthini, kodwa amehlo wakhe ajonge kuThixo. Wathi Yehova uziwaphanzisa amacebo kaAhithofele. uThixo benathi bazalwane. Amacebo agood nabhadlileyo, amazi enawo. Thixo sithandi bazalwane. Ndifuna ukunika ithemba namhlanje mntana kuthi. Noba kuthiwa ichomi, noba kuthiwa ngumuntu obhadle kangakanani, noba kuthiwa ngumuntu okuthathe phi wakubeka phi, ngexesha akulokonyile, ngexesha sukileyo ecaleni kwakho, ukubhadla nobulumko obungenagcobo bubudenge. uDavide kayithandaza ukuthi uzuncede bawo amacebo wakhe uwaphendule abe bububhaxa. Ngenxa yoba xa usuka ecakomonyulwa kaThixo amacebo ubunawo ajika abe foolish. Abanye bayama namhlanje bazingomba isifuba bathi ubona ibandla elabandla nje likhula kungenxa yamacebo nobulumko endimcebisa ngabo. Sifuna umqalele namhlanje ukuthi ubulumko bakhe obungenagcobo lukaThixo buyajika ibe bobubhaxa. You don't even have to worry about umuntu okulokonyileyo just because akakucebisa ezamfihlo zenu uThixo bezibona yena. Ezanto ecinga bafana bazingakulimaza xa enothi azithethe uThixo ebesele ezazi. Ezanto bezinobuzaza xa esukile xa kwakho uThixo wawajika amacebo wakhe. Yona iba nomthandazo ungabuqela umthandazo yomlembelele yentu uthandaza ngebhetheli nebhethe fake, kodwa umthandazo wakho mawube direct. Njengokumkani uDavide wathi Yehova phanzisa amacebo kaAhithofele. Ngelinye ixesha uyahlala ecakwebhedini yakho ulile uthi Yehova Thixo iyazazi intshaba zam. No, you have to stop that. You have to be specific. Uthi Thixo thanda jika amacebo kaSipho just because ingaphela le veki sendifile xa inophumelela. Be specific emthandazweni wakho. Sifunde into kule nto bazalwane. Sifunde into kwesisifundo. uThixo asincede bazalwane. Asikhusele. Wonke amacebo apho kuhlelwe khona kuqulunqwe downfall yakho. Uyeva uThixo ngomoya wakho ingcwele unako ufika. Awajika amacebo wakhe. Awajika amacebo wabo wokulimaza. Azijike nkqu nezanto bazaziyo baxa benozenza. Ezo nto bazaziyo baxa benokunyathelisa zona bungajika ubomi bakho. Ezo nto bayaziyo ukuthi xa benokufakela ekutyeni bungajika ubomi bakho. Ezo nto bayaziyo xa befike ngomnyama bakuqaphula ubomi bakho bawu upside down. uThixo uyakwazi ba right there emithingini afike awachitha amandla wazo bazenze kodwa zingakwenzi into wena. Ngegama lenkosi uJesu akukhusele bazalwane. Ndiyanithanda bazalwane nonke mani. uThixo anisikelele awachithe amacebo amabi azanywayo ngobomi bakho, kodwa be specific. Iwari yakho ixele kuThixo. Ithi noba uyababona behambe behleka bodwa uthi Thixo kanti babona benjeya omnye wabo uyazazi imfihlo zam, loo nto ingandilimaza. Khawubajika amacebo wabo wondenzakalisa babubudenge. Be specific in your prayers. uThixo wokuphendulela futhi wokubonisa umqondisi. Amen bazalwane, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Ndiyanithanda kakhulu mani. uThixo anomeleza aqhubeke nisenza kanje ngegama lenkosi yethu. Amen.